Ajunngitsuliorneq, ajunngitsuliortut tanigisartumik pulaartoqarneq, kiisalu mattalaaliortumut pulaarneq qilalugarniarnerlu. Tassa unnuk manna toqqaannartumik illip aallartinnerani februaarip, qassiat, 9-ani aallakaatitsinitsinni sammisassatta ilaat, isiginnaarluarisi. Nå, tassa siullermik pulaartukkut takusinnaavasi arlaqarput John Thorsen kiisalu Angaju Lennart Sandgreen, ilissi ajunngitsulioqqammerpusi. Sulerigassi? Imaattoq. Januaarip naajartornerani pissakinnerpaaffiup nalaani imaattoq katersuussitsilaarluta nerisassanik meeraqaninnut agguaanneqarsinnaasunik. Angaju, illit aamma taamatut suleqatigisimavat. Qanoruna iliorassi? Tassa sukkasoorujussuarmik tassami iliuuseqartoqariasaarpoq. Siullermik tassa pilersaarutaanngikkaluartoq unnuk Facebookimut allassimasaa takuakku ingerlaannaq nangarianngivillunga, allataa naapertuinnarlugu imaaliorussi, imaaliorussi, taava naaperrassaaq uani nalunaaqutaq una ilanngutiinnarlunga takkuppunga. Taava sunaaffa tassa annertoorujussuanngorniartoq. Taava Facebookikkut livelaarama. Taava tassani ilimagisatsinni aamma amerlanerussuit isiginnaarput malinnaallutillu. Tupinnanngitsumik aamma kingornatigut ullup unnuup ingerlanerani inuppassuit siammarterlugit isiginnaarsimavaat. Unnuk manna tassa sammisassatta ilaat uterfigeqqikkumaarpassi. Natasha, illit massakkut sulerivinuna? Hej, tassa massakkut Miina pinnersalerpara eqqumiitsuliulaarlunga. Ja, taava qilipalaarlugu massakkut. Pissanganaq, tassa unnuup ingerlanerani qanoq inerneqarumaarnersoq aallakaatitap naanerani inernera takusussaassavarput. Tassa aallakaatitsinitsinni Natashap taniinera, naanera takusussaavarsi Miinap tanitsinnera qanoq inerneqarnersoq. Aallakaatitsinitsinni ullumi allaanerulaassaaq tassa pinnersaasartoq oqareernittut Natasha Pedersen aallakaatitsinitta ingerlanerani pinnersaatissagatsigu malinnaavigillattaallugulu. Pinnersaalluni aallartereerpoq. Orninnginnerani maani assiutaasut takusaqarfigilikkagut alutornarluinnarput. Tassa massakkut Natasha taniilluni aallartereerpoq, aallartereerputit. Miina, qanoq tanilerpiuk? Tassa eqqarsarpunga abstrakt kunstilaarusullunga immaqa inspirererfigilaarlugu arsarnerit imaluunniit arlaannik tupilak missaanni taakku mixerlugit. Aa, tassa eqqumiitsuliarpalaartumik pinngortitaq tupilallu isumassarsiorfigilaarlugit. Ja. Pissanganaq. Nalunngilara ukiorpaalunngulerput taniisartuullutit maani Nuummi, taavalu nunatsinniinnaanngitsut kisianni aamma nunani allani taniisarputit. Aallarteqqaarneq qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Aallaqqaataamut immaqa 2010-mi atuarfiit misissorioraluarakkit taava eqqarsaatiginikuullugu kunstskolemut iserniarlunga qilipaasarlunga. Taava kisianni inortorsimagakku deadline taava allamik marserujoorama taava makeup-imut nooriasaarama taava torragilaarlugu ilaa aamma tassami Kinami kunstiugami aamma. Taava marserujoorlunga taava Canadamut nassaarama atuarfik Taava taakkuunngarpunga ukioq ataaseq taava atuarlunga taava ukiut sisamat Vancouverimiillunga taava ukioq ataaseq atoriarlunga taava ukiut pingasut sulillunga film taavalu modeshow, photoshootillu. Tassani makeup artistitut taava sulillunga. Pissanganarsimassaqaaq, tassa illit maani Nuummi peroriartorputit. Kisianni angajoqqaatit Thailandermiut anaanat. Ja. Ataatat qallunaajulluni. Nuummi qanoq ippa? Tassami. Allaanerulaarpoq soorunalimi, angajoqqaakka allaminngaanneersut taava maani peroriarnikuullunga inunngornikuullungalu. Kisianni misigisartarpunga soorunalimi kalaaliullunga maani inunngornikuullunga taava najugaqartuarnikuullungalu. Tassa massakkut taniisupilussuuvutit. Qanoq qalipaatinik arlaannik aalajangersimasunik eqqarsaateqarpit? Massakkorpiaanngitsoq qalipaatinik eqqarsaateqarpunga kisianni immaqa tungujortoq qorsuit missaaniippunga massakkut. Kisianni imaassinnaavoq allanngortilaariga. Aa. Isiginnaartartut immaqa tassami eqqarsarput anaalerivissiuliivipput tassami. Ja. Anaalerivissiorneq aallartiliivippoq. Isumassaarupput immaqa ilai. Arlaannik qanoq siunnersorsinnaavigit? Tassa arlaannik nuannarisani tassami aallarfigitissinnaavaa. Taava imaluunniit arlaannik inspirationeqaruni tassani aallartillugu. Aamma qujanartumik massakkut internetsimi inspirationeqaruloortarami, fastelavnimut imaluunniit Halloweenimut. Aa. Taava taniutit eqqarsaatigalugit soorlu assigiinngitsorpassuarnik taniuteqartarpoq. Akuutissallit. Arlaatigut taakkua ilisimasaqarfigillualereersimassavatit? Ja, tassa uannut pingaarnerusartarpoq soorunalimi immaqa værktøj, taava tassami børstit assigiinngitsut atornerusarakkit, taava produkti imaattoq makeup produkti pingaarneruvallaanngikkaluarpoq soorunalimi kvalitet allaanerusartarpoq apeqqutaalluni suna produkti atornerit. Kisianni uannut immaqa pingaarnerpaavoq tassa børstit iluartut atortarlugit. Arlaannut amimut sunniuteqartarpoq soorlu tanigutit assigiinngitsut. Amerlulernartuusarpat ilai immaqaluunniit? Ja, soorunalimi kiinat tamarmik assigiinngillat. Taava apeqqutaasorisuusarpoq suna produkti atussaneriga, kiinaq peqqutigalugu aamma arlaannik sapigaqaruni soorlu parfuminut aamma taanna soorunalimi eqqarsaatigisartarpara aamma. Arlaannut soorlu ima apeqqutaasarpat produkti ilai akikitsuaraasarput, ilai akisoorujorujussuusarput. Tamakkua arlaatigut amimut ulorianaateqarnissaanut apeqqutaappat? Imaluunniit ajoqutaallutik, imaluunniit apeqqutaavallaarneq ajorpat? Uanga taanna imaluunniit akikitsut. Ja, tassa uannut apeqqutaavallaanngilaq akii. Soorunalimi ila akisunerpaat immaqa kvalitetseqarunarnerussapput kisianni aamma soorunalimi immaqa produkti alla akikinnerulaartoq aamma torrallaavittalersimagami massakkut. Taava kvalitetia qaffannerulerlutik. Taava apeqqutaanerussaaq immaqa suna ujarniarsarigit ila. Qalipaatigigit assigiinngitsut imaluunniit neon qalipaatit imaluunniit neutralit ila taakkuupput. Yes. Pissanganaq taniinerit qanoq ingerlaqqissanersoq. Tiguarteqqanarnermik imaat isiginnaartunut aamma takutilluarusullugu qanorpiaq ineriartortitsinersutit. Ajoqusernaveersaalaallattaavakkit. Aap. Tassa koncentreriniarsarillunga taavalu oqalluullunga sapernalaartoq. Aap. Uterfigeqqissavatsigit, qujanaq. Qujan. Tassa massakkut pulaartut siornamut Unngu taavalu Angaju. Ilissi tassa ajunngitsuliorneq qulequtaralugu akeqanngitsumik sorpassuarnik tunioraaqqammerpusi. Tassa oqaluttuareqqammerparsi aatsaannaq suut. Kisianni soorpiaat suniuna tunioraasusi neqit immaqaluunniit tassami suuppat? Immaqa siullermik tassa isumassarsiaanngikkaluarpoq qangali eqqarsaatigiartakkat, uali ilaanni soorunami kingorna naamik eqqarsaatigiinnarsinnaajunnaarakkit nalunagulu januaarimiussappat taava ullut tassa taakkoqqissaajusut arlaannik iliuuseqarfigisariaqakkat. Taava eqqarsarput naamik ullaakkorsiuteqartariaqarput minnerpaamik immaqalu taava iffiani iffiaqarortunik assigiinngitsut immunnik. Tunisinnaavutit ulloq ataaseq marlunnguit atasinnaassapput akissarsiffiup tungaanut. Taamaattumik nammineerlunga uanga isumassarsianeq allappunga, uanga immuukkarsi marluk pisiarissavakka. Allat iffiaqarortunik iffiani pisisinnaagunik 12-inik, qallersuutissanik 12-inik imaattorsinnaavoq. Tassa taava inuit immaqa angerlarsimaffiit 12 angusinnaassavagut taamani pajullugit. Taakkuunerupput ukua igaasat eqqarsaatiginngikkaluarlugit siullermik. Aap. Qanoq isumassarsiat takkuteriasaarami taamatut tuniserusunneq? Taannaannaannginnami imaat isumassarsiaq imaluunniit isumaq tassaniittuartoq takkuttarpoq ilaatigut sukaatereerluni uanni. Assersuutigiinnarlugu kammalaatima ilaat Thailandimiissimappat nunaqarfimmiissimagunik kakkaak uku ilaqutariinnguit 100 kroninnguamik ila qanorsuaq ikiorneqarsinnaavoq, qanortuunut taava ikiorti imaluunniit nunatsinni. Arlaliarlunga naammattoorpakka ukua uani nunaqarfimmiunit illoqarfimmiittut ikiorneqarsinnaagaluarput. Qanortuuna aaqqissuussaq immaqa pisiniarfik suleqatigalugu uanga soorlu assersuinnarlugu 500 kroneruma taava nammineq taava pisiassat aassagaat. Nuummi takkuttarpoq susoqaraangat, taava iliuuseqarusukkaluarnersuaq kisiannili iliuuseqanngitsoortuaannarluni. Taava uali taanna takkummat, ippassiamiinneq Facebookimi atuarnikuullugu ataataq qanoq iliussaangamik imaattoq allattoq. Taanna assut niaqqunniarlugu kaavikkami ullut arlallit. Taava tassa uali taanna kisimiillunga eqqarsarusaarlunga nerinassarput utaqqillugu. Naamik, iliuuseqarniarpunga. Allanniarpunga massakkut spontanimik arlaannaalluunniit attaviginnikuunagu. Taanna Nuuk Infokkut taava saqqummiuvoq. Facebookikkut. Facebookikkut. Aap. Taava ajunngilaq, massakkoqqissaaq iliuuseqaannarta. Pilersaarusiunngivilluta. Soorlu taakku immuup uanga pisiarissavakka pajuutigissavakka, taava kommunip eqqaani parkeringspladsimi naapissavakka, pajukkut tassunga pajussinnaapput. Neriullunga tiguneqarumaartoq. Aap. Taava Angaju illit qanoq takoriasaarakku taamatut isumassarsiaq allammat illit taava suleqataalerpit? Tassa taamaappoq. Anaanani nerereerlunga ima biili kissassernerani biilini issallunga soorunami mobilerujoorama. Taava Unngup allataat nueriasaarami. Taava tassa sukkasoorujussuarmik ima aalajanginngilangaluunniit tassa imaannarpoq, Unngup allappoq, qangami takugakku sivitsoq. Iliuuseqalaarniarlanga arlaannik pisilaarsinnaavunga, misigigalunga immaqa ila nukissaqarfigilaarlugu, tassa piffissaqarfigisinnaallugu qanorluunniit qasulaartigaluarama kisianni ajunngitsuliorneq ilisimareerakku sunaanersoq. Taavalu inuit nuannaartillugit isikkuatigut isaatigut takuneqarsinnaasaramik. Taanna nalunngilluinnarakku isumassarsiarlu una iliuuserineqartorluunniit isumaqataaffigingaarakku, aalajangerpunga ingerlaannaq tassa uanga ajunngilaq pisiniarfimmi pisiniapallalaarlunga ornigutissaanga Unngummi sianipallaarlunga tassa aggilerpunga. Taava tupinnanngitsumik aamma inuppassuit uattullu misigisarsimagunarput. Immaqa arlaatigut iliuuseqartoqalaarnissaa imaanna alloriaqqaartoqarnissaa aamma utaqqiinnartarlugu soorlu Unngup iliuuseqarpoq taava inuppassuit takkupput. Tassa aamma massakkut assit sarsuatippagut unnuk taannaminngaanniit, unnuk taanna pisoqarmat. Ha? Uku unnuk aappaaninngaanneernerput. Aap. Susoqarpiarsimasoq oqaluttuarilaarsinnaavisiuk taamatut, Tassa unnuk siulleq angajukka takkupput, taavalu allat aamma Erinikkut, Kaspakkut. Kaspakkut, Najaaqqakkut takkupput. Iliuuseqaqalaarusuttorujussuullutik. Tassani aggiussissut ajunngillat, amerlassutsimikkut uanga naatsorsuutigisannik ajunngilaq. Pajussinnaanngorpugut, imaluunniit aallertoqartissinnaanngorparput tassunga. Parkeringspladsimut 12, 15 tungaanut aallerput. Taava tassa sukkasuupilussuarmik ila tigooqqarneqaramik taava tassa nungupput. Taava unittutut ippugut, imaattoqqis, tassami nungutivugut taava qimapparput. Iluarusullunga qamuuna, qujanaq ikiup kisianni qimagunnitsinni aamma takusinnaallugu suli aggertoqaraluartoq. Assut illoqarfik taamanikkut ima inoqannginnami ila. Taava ataasiakkaat takusinnaallugit, nå, soqutiginnittunut uku. Ja. Taavalu oqaluttuarteqqilaassavassi. Oqaluttuassaqartupilussuusoq nalunngilara. Ila. Uterfigeqqissavassi. Maannalu ajunngitsuliornermik, ajunngitsuliortumik allamik takusaqalaassaagut, maaniinnaanngitsormi ajunngitsuliortoqarpoq. Tassami Maniitsumi aamma nuannerluinnartumik pisoqarpoq. Takoriartigu. Mimi Karlsen 2020-mi suliniuteqarluni aallartippoq. Aalajangersimasumik siunertaqarluni aningaasanik katersiniarneq ingerlassimavaa inunnut pisariaqartitsisunut iluaqutaalluartussamik. Tassa qerititsivinnguna oqaluffimmiittussaq tunissutaanikuusoq. Tassa isumassarsiaq imatut aallartikkami, qerititsivimmik oqaluffimmiissinnaasumik tassa sumiluunniit aallerfigineqarsinnaasumik kikkunnilluunniit. Taamaammat oqaluffik toqqarsimavarput. Kikkulluunniit tunissuteqarusuttut oqaluffiup ammanerani qerititsivimmukaassisinnaapput. Nammineq misigisimasut inunnut allanut tuniserusullutik, namminneq pigisatik annertummata imaluunniit periarfissaqarami inunnut allanut tuniserusuttut, kikkulluunniit tassa pajukkusuttut, aamma firmat assigiinngitsut aamma aperinikuuakka taakkulu ilai aamma pajunnikuupput. Kikkulli uku tunissutinik aallersinnaasut? Kikkulluunniit pisariaqartitsisut igaassanik amigaateqartut, taakku tassa aallersinnaapput. Allatsittoqarneq ajorpoq, nalunaarsuisoqarneq ajorpoq kikkut aallernissut kikkullu pisariaqartitsinersut, tassa kinaluunniit pisariaqartitsisoq oqaluffimmut igaasamini aallersinnaavoq. Qerititsivimmik aallerfiusinnaasumik illoqarfimmi allami suliniuteqartoqarnera aallaavigalugu Mimi pilersitserusulerpoq. Tassa isumassarsiaq novembarimi decembarip aallartinnerani taanna pissarsiarivarput, tassa Qaqortumi ilaa taama pisoqarnera, Qaqortumi oqaluffimmik taama pajuttoqarnera aallertoqarsinnaaneralu taanna tusariaratsigu isumassarsiaq tassanngaanniit aallartippoq. Mimi Karlsenip ilanngullugu oqaatigaa qerititsiviup oqaluffimmiinnera aamma aalajangersimasumik peqquteqartoq. Ilagiinni una pingaartittarparput upperisatsinnilu kinaluunniit pissaaleqisut ikiussallugu tulleq qanoq pisariaqartippa ikiussallugu, taannalu anersaaq oqaluffimmiittut aamma tulluartippara, taamatut kinaluunniit apeqqutaatinnani qanoq ittuunersoq kisianni inuk pisariaqartitsisoq periarfissaqarsinnaaniassammat. Taamatut aaqqiisoqarnera pisariaqartinneqarsimasoq maluginiarneqarsimavoq. Tiguneqarluarsimavoq inuit pajuttut arlaqaqaat, ilai tuttut quttoqaanik annertuunik ilaa pajuttoqarpoq, aammalu inuit pisariaqartitsisut perusuttullu aamma aallertuartarsimapput, taamaammat decembar januaarilu qerititsivik annertuunik imalik atorluarneqarsimapput. Nerisassanik pajunneq aallarnerluunniit pisinnaavoq Maniitsumi Iliap oqaluffiata ammanerani inoqarneraniluunniit. Nerisassat qerisuinnaasariaqanngillat, asiujuitsut panertut aamma tunissutigineqartarput aallertunit iluaralluarneqartartut. Tassa ajunngitsuliorsimasoq Maniitsumi takoqqammerparput. Qanoq ippa taamatut allamik ajunngitsuliortumik takulluni? Soorunami nuannerpoq. Ila isuma inuk ataasiakkaat kisimi pigisimanngilaa. Immaqa inuppassuarninngaanniit isumagineqarpoq, isumarineqarpoq taanna ajunngitsuliortoqarsinnaavoq. Ilaatigut aallartitiussamik utaqqiinnartarunarput pugut, iliuuseqaqalaarniarluta. Aa. Taava unnuk taanna ajunngitsuliorassi uterfigeqqilaariartigu unnuit marluk atorparsi. Kikkunuku aallertut taavalu qassit aallersimappat Angaju? Unnuk siulleq tassa kisikkatsinni puussiaq 15-inik aaneqarput. Ingerlanitsinni siornioqarnerat soorlu suli aallertoqaraluartoq. Nalunanngitsumillu aamma unnuup ingerlanerani allaffigitillattaalerpunga Facebookikkut. Uagummi kisimiittut meeraallit, aneriaannaanngitsut innartitsisut assut pileritsakkaluarpugut. Taava taanna annernalaarpoq, ila taama misigititserusunngikkaluarluni ila periarfissatsialassuugaluaq. Taava tassa immitsinnut sianeqatigipallappugut unnuk taanna. Aqagumi atagu takulaariartigu ullup ingerlanerani. Immaqa taava sioqqutsilluta, Facebookimi ikkusseqqikkutta aqagu unnukkut. Inuit aamma amerlanerit nalunngereerniassavaat aggiussisinnaallutik. Taava immaqa aallertoqarnani aamma pajuttuisinnaasunik, ikiuerusuttunik ujarleriarutta. Taamaalillutik inuppassuit takkupput, inuit amerlalaartorujussuit kisinngilakka qassiunersut. Kisianni nerisassanik pajuttut ilai puussiarpassuit imaat immereerlugit, agguataareerlugit. Ilai eqquutissiarpassuit, kukkukuut karsersuit arlalinnik imallit, naatsiiat qassit kiilut taava agguataarpagut puussiaqqanut, sorpassuit tunniunneqarput, agguaanneqarlutillu. Aamma malunnarpoq ukua immaqa nerisassanik allanillu pajunngikkaluarlutik immaqa ikiuerusunnerat tassa biilillit, immaqa ornigutiinnarlutik arlaatigut ikiuussaanga. Nuannersorujussuuvoq taanna misigisaq taamaalillutik aamma amerlanerpaat tassa pisariaqartitsisut imaluunniit saaffiginnissimasut angummaffigivagut. Uunga oqarputit, taamatut ilaanni immaqa kajumissutsiminnik ikiuukkusuttut utaqqiinnartartut iliuuseqarnissaminnik. Qanoq pingaaruteqartigigami nunatsinni taamatut imminut nammineq kajumissutsimik iliuuseqarnissaq? Uanga isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq, pisortaqarfiit assigiinngitsut utaqqiinnarsinnaanngilagut. Aamma oqaannarsinnaanngilagut angajoqqaat namminneq pisuupput aningaasanik ileqqaarisimannginnamik imaluunniit nalunngilarput uagut nammineq ullormut pingasuarlu nerisarpugut. Pingajussaat arlaat nerisimanngikkuttaaq taava kaalereertarpugut. Kisianni aamma tusartuarlugu meeraqartut immaqa ullormut ataasiaannarlutik nerisartunik. Ingammik juullip kingorna, januaarip naajartornerata tungaanut. Suna angerlarsimaffimmiit tamarmik iganeqarsinnaasut, sianeqarsinnaasut akoorlugit nunguppata allamik sussaqanngillat. Aqagu uagut akissarsissappat, aap, kisianni ullumi neriussaapput, aqagu aamma neriussaapput, ila. Taamani eqqarsarneq. Uagutsinnut uagut iliuuserput, uanga piffissannik 2 tiimiinnarnik ulloq siulleq tigusivoq. Ullup aappaani aamma sivisunerugaanngilaq. Annikikkaluassusia tunniussinnaasara nammineerlunga. Siunissamimi arlaatigut eqqarsarpisi taanna ingerlatiinnarniarlugu iliuusersi? Tassami oqarpugut, januaarip naajartornera tassa taamaappoq. Kisianni aamma nalunngilarput qaammatit tamaasa naajartornerini inissisimasoqartajussajunnaarsiuartoq nerisassanik amigaatilinnik. 25, 26 missaani qaammammi. Taamaaliortuartoqarsinnaavoq, ima piumalluinnaraanni. Qanormi siunnersorsinnaavisigit, sinerissami immaqa taama eqqarsartut qanoq iliuuseqarusullutik? Malunnarpoq, uanga saaffigitillattaavunga, Aasianniit Qaqortumiit aamma allattoqarpoq. Qaa Qaqortumullu, qaa soorlu ila imaalereerluta, qaa uagummi. Taanna ilisarnartorujussuuvoq sumikkaluaraniluunniit. Kisianni tassa siunnersorusunnarput illoqarfeqatigiit, nunaqarfeqatigiit, inuit amerlasariaqanngillat, arlaat piffissaqarfigilaaruniuk una ila soorlu Unngup taamaalilaarnera inuppassuit ingerlaannaq aggigaapput. Aasiammiut aamma soorlu isumassarsiuserpasittut, tassa isumassarsiat torrakkaangat ingerlaartarpoq. Soorlu assersuutigalugu asumik Norge. Asuniuna. Kisianni ila nuannersuummat, aamma takoqqikkusunnartarpoq. Pisariaqartitsinerpaaffiit nalaani taanna takkuttarnissaa assut nuannerpoq. Aamma nuannerami taamaaliorluni. Ingerlagat eqqaamavara unngumut ilaallatsiarama qanoq misigisimanerluta immitsinnut imaattoqarpugut. Immaqa ulluinnarni taamaammat ajoraluarluta nipaallikujooriarluta oqarpunga: Aa, iluartumik misigisimasunga, soorlu suna tamaat oqiliallattoq. Imaanniit sunaana pineq uanga malugigakku tassani ataatsimoornitsinni nukissaq imaluunniit nuannersorujussuarmik pisoqarami. Jaa. Qujanarujussuaq taamatut ajunngitsuliornersoq pillugu maanga oqaluttuariartulaarsinnaagassi, neriuppunga aamma siunissami ilissi aamma immaqa isiginnaartut isumassarsitissimassagissi. Neriunnaqaaq. Tassa massakkut Natasia uterfigisussanngorparput, atagu sumumita killippa. Alakkannginneranili takusaqaqqaalaassaagut. Natasia ingerlalluartorujussuusoq takusinnaavara. Aatsaannguaq imminut tanittarnitik takoqqammerpagut. Taakkulu assikkut imaattunnga qanoruna. Illit nammineq tanittarsimavutit aat. Qanoruna isumassarsiortaravit? Tassa arlaannik immaqa filmiminngaanniit takusaqaruma imaluunniit arlaat qalipaatit imaluunniit assit. Taakku aamma inspirererfigisinnaasartarpakka. Massakkut tassa inuuniutigaat kukilerisarlutillu, tanigisarlutillu aamma maa? Tassa social media aamma ingerlarujoorilaarpakka kisianni massakkorpiaq ukiup affaarpaa pauserfigilaarlugu. Aa. Nalunngilara tusaamasannik aamma tanigisarnikuusutit tanigisarlutillu. Soorlu Conan O'Brien Nuummiimmat Amerikkarmioq quiasaarisartoq tanippat. Qanoq ippa? Ingasappoq. Soorunalimi, tassa aperitikkama, ilaasinanerlunga, imaattorsimagami. Anmodersimagami makeup artisteqarnersoq Nuummi. Taava tassa uanga sianerfigitippunga aperitillunga, pinnersarsinaanerit taava. Nå, aap, tassa ilumut nalullugu qanoq upperisinnaasanersugut imaluunniit jokerneraangat taamaanerlugu. Naa. Joo, ajunngilaq. Akueriinnerakku, ja, sunaaffa ilumoortoq. Nalunartarpami taamatut angummi taniilluni arnamut naleqqiullugu? Naa, tassa angutit pinnersarnissaa ajunnginnertorujussuusarpoq. Tassami angutit taamarsuaq pinnersartittariaqannginnami taava naturlignerusussaagami taava tassa anti-shinernerusarpakka. Ingammik anti-shine suugami? Tassa qanortoq imaattoqarsinnginneq. Qillerpallaarneq. Ja, qillerpallaarneq. Ja. Tanillugit. Aa. Instagramimi malinnaasorpassuaqarputit. 102.000 kingullermik takugakkit malinnaasorivatit. Qanoq ippa taama amerlatigisunut malinnaaffigineqarluni? Tassa ingasappoq. Kalaallit Nunaata innuttaai sinnerujorujussuarput. Aa, tassa qujanartarpunga inuppassuit malinnaarusukkaannga. Tassami pinnersaannarlunga saqqummertarakkit. Taava takkutittarlutik tassa inuit nuannarigaat qanoq iliortarnerlunga, qanoq pinnersartarnerlunga, qanoq kreativiusarnerlungalu. Aamma nalunngilara qaaqqusaanikuusutit USA-mut. Nå, ja. Canadamullu maa, qanormaa? Nej, tassa makeup firma USA-miittoq aperitikkama tassa Anastasia Beverly Hills firma. Makeup firma tusaamasaruloortoq. Aperigami Halloween festimi ilaarusunnerlunga. Taava angerama taava ukiut tamaasa taava inviterertarpaannga qaaqqulluninga aggerusunnerlunga. Taava kisianni soorunami akisulaartarami USA-liarnissaq taava aamma ilai firmat ajoraluartumik akiliisinnaannginnamiuk taamarsuaq. Taava ilaatigut naameertariaqarluninga. Aa. Taamatut qaaqqusigaangata nammineq angalanissaq akilertarpiuk immaqaluunniit qaaqqusisut? Qaaqqusisut akiliisartarpaat aallaleraangama. Taava ilaatigut aamma soorunami nammineq akiliilaartarpaat soorlu immaqa Air Greenlandikkut taava Danmarkiminngaanniit taava taanna tigussavai, akiliissavai. Qanoq ippa taamatut inuuniuteqarluni taavalu taamatut tusaamasarujussuarnut soorlu akooriasaartarluni? Naluara. Tassa eqqumiitsorujussuuvoq soorunalimi ila takorluunnikuunngisaannarakkit taama inuuneqartussaallunga pinnersaatigalunga tassa taanna peqqutiinnarlugu. Taava kisianni qujanartarpunga soorunalimi taamatut mulighedeqartillunga. Periarfissaqartillunga. Ja, periarfissillunga, ja. Taava nunarsuarmioqatigut ila aamma allat pikkorittorpassuusuit naapittarsimassavatit. Ii. Arlaatigut paasigaangamik nunatsinni najugaqartut nunatsinninngaanneersutillu qanoq qisuariartarpat? Aa, tassa asuki. Soorunalimi torriivaa maanngaanneersunga. Taavalu immaqa inspirererfigisinnaagaanga tassami uanga taamaaliorsinnaaguma taava immaqa aamma taakku taamaaliorsinnaallutik taava aamma taanna angusinnaagaat. Aamma YouTubekkut ikkussuisarputit. Aa. Qanoq taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk, arlaannik immikkooruteqarpa? Tassa soorunalimi allaanerulaarpoq YouTubekkoorluni, Instagramiminngaanniit tassami videokamera nalussannginnakku qanoq atorneri taavalu aamma qanoq redigerertarneri taavalu uanga kisimiillunga taakku suliarisarakkit taavalu saniatigut sulillunga hverdagsjobbi. Taava piffissaq immaqa tassa taanna sapernarnerpaasarpoq. Ilaatigut ulloq ataaseq sininngiivillunga sulereeruma angerlaruma redigerissaanga taava ullaaq peereeruni taava tassa YouTubemi ikkullugu taava suliartoqqillunga ilaatigut taamaalaarnartarpoq. Taava qasunalaartarluni. Kakkaak piumassuserujorujorujussuaq tassa pigisimassavat. Ii. Taamatut sininngiivillutit videoliornissat salliullugu imaattoq sulereeraangavit. Ja. Suliaqartarlutit. Tassa taamani. Massakkut tassa pauserfigilaarpakka qasuvallaarnikuugama immaqa suliarivallaarnikuuvoq. Taavalu aamma immaqa peqqinnarpallaannginnami taama inuuneqarluni. Tassami aamma kammalaatikka takorpiaat ajulerakkit taama suliunnaavittarama. Tassa taniinerit ajoqusersoqqissanngikkallarparput, kingusinnerusukkut uterfigeqqissavatsigit. Qujan. Tassa massakkut allarluinnarmut saattussanngorpugut. Ilissi apererusuppassi, qanoq mattanngertigivisi? Mattanngeqaagut. Qilalukkat niisat tikaagulli. Illimmi, Angaju? Takkuteriasaartarpoq. Ukioq aamma ataaseq marloriarluunniit immaqa mattattorusunneq panertulilaarlugu Nikkullu. Kisianni qanoq imatut perussutigisoq tassami peqartarnikuugaluarpugut ataataga aamma tamakkuninnga tunisassiorfinni sulisarnikuugami. Kisianni qanippallaarnikuunngilakka uanga. Kisianni takkuteriasaartarpoq ilaannikkut immaqa ukioq aamma ataasiarlunga marloriarlungaluunniit mattattorusussualertarpunga. Taava tassa mattattortarpunga. Mattaateqalaartuaannaraluarpunga aamma. Kisianni tassa Avanersuarmiikkama, aamma Qaanaamiikkama siornaak mattassivunga 20 kilo. Taava siorna Uummannamiikkama aamma pisivunga annertulaamik aamma. Kisianni tassa taakku nammineerlunga amerlanerpaartaat attorpallaanngilakka. Immaqa naluara, immaqa aamma tunniusserusulaartarneq immaqa ilaquttanut allanullu. Taava una siulleq Qaanaamiillunga mattassiara, illortaara ilinniartitsisunngormat imaattoq tunniutiinnarpakka. Taava una kingulleq Uummannamiillunga mattassiara imaattoq. Uummannami børnehjemimiittut sunaaffa maani Nuummiinnerminni 18-iliisut. Taama tunniutiinnarpakka. Atuuffissaminnik, apuuffissaminnik apuussimassagama. Yes. Tassa massakkut qilalugarniartartumik oqaluussaqaleratta. Pavia Mølgaard maanna Qeqertarsuarmiit toqqaannartumik oqaloqatigisussanngorparput. Aluu? Aluu, Pavia. Aluu. Ukioq manna qilalugarniarneq qanoq Qeqertarsuarmi ingerlava? Kraanini naleqqiullugu massakkut qilalugarniarnerput maani Qeqertarsuarmi siuliani naleqqiullugu ajornakusoortinneruvoq, qilalukkat ungavarsimanermut massakkut. Manna eqqarput qilalugaqarpiannginnami, neriuppugut taamaaginnassanngitsoq, taamaallutik aamma takkunnialerutta takkutillarumaarput. Aamma sila unerisimannginnersuat, unerisimanngitsorujussuugami anorlertaqattaarnersuaq, sikumi ajornartorsiuteqanngikkaluarpugut imatut. Qilalugarniarnerup nuannissusaa oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ilaana. Tassa misigisaq qilanaarnarluinnartarput tamakkua qimaguttarami maanngaanniit, takkunnissaa qilanaarnartorujorujussuusarpoq. Aamma piniakkat nuannerluinnarput tamakkua piniaqatigiilluni qilalugarniartarnerput nuannersorpassuarnik ukiorpassuarni ingerlatanni misigisaqarfigisarnikuuara. Qeqertarsuarmiunut qilalugarniarneq qanoq pingaaruteqartigiva? Soorunami pingaaruteqartorujussuuvoq piniarnerinnarmik annerusumik taama maannakkut. Tassa kiisa orisiorfigineruvugut, Qeqertarsuaq qaleraleqarfiunnginnami aamma aalisakkat tammakartarami ukiuunerani. Qujanartartorujussuupput avataani pisiumasoqartarnera. Uatsinnut aamma tamakkua pisiumasartut oqaassuissarpassuaqarfigaakka. Qilalukkamik neqaa mattaalu qanoq atortarpisiuk? Tassa soorunami aamma qilalukkat mattaat nammineq pissaqarniartarpugut. Ajoraluartumik kisianni neqi tuniniartarnera ajornakusoortarami. Nammineq aamma nikkulisinnaasarpugut. Taavalu aamma qerititeraluta. Tuniniartarnerit mattunnut naleqqiullugit. Tassa imatorsuaq piumaffigineqarneq ajortutut malugisimaniartarigalugu. Tassa oqarputit qilalukkat takkusimaartarnerat allannguuteqarsimasoq. Qanoq soorlu maluginiarpisiuk? Tassa siullermik uagut tassa ila massakkut tassa 75-inik ukioqarpunga, inuusuttuarisaallugu tamakkua piniaqataaffigisalernikuuakka. Tassa avannaani ajorpugut sikuusartorsuugami, taavalu aamma sikueraangat soorlu marsikkut ingerlaneranni ullortusiartuleraangat tassa imaattoq. Qavani saqqaani taamaakkut angallalersorallaratta, angallatini Ullaakkut taartumik kujamukartarpugut avatinnguatsinni tassa puttarpalussuit. Sissap akilligatta tassa malersortarpugut, kisianni massakkut aallarniaraangatta benzina litererpassuit atorlugit ungasissummut aatsaat ilaanni soorlu ippassaanikkunni naatsorsuutigigaanni kipparnerpaagatta 55 angunngilarlugu tasamani kipparluta tasamani qialuarfigaagut. Suut peqqutaaqataasoraagit taamatut allannguuteqarnerujussuit, nerisaat immaqaluunniit? Tassa imaappoq aamma tamakkua piniarsuit silaqaramik, silaqarput. Aamma malugalugu massakkut annertoorujorujussuarmik tassa piniartupilorujussuuagut. Taamaattumik aamma ugavariartorneri pinialeqqaarnitsinni naleqqiullugit massakkut ugavartupilorujussuupput, massakkut angallatigissaartuuvugut sukkasoorujussuarnik angallateqarluta aquuteqalannik. Tassaralaannguamik avangarujorujuup imaat nooriarsinnaasarpugut. Aamma manna avataatiorput assut aajarniarfiugami qaqortat nujuartuugamik qernertuut naleqqiullugit. Taamaattumik maluginiartarparput akullaallakkaangata tamakkua maani saatsinnik kalittut akuttugaluartunik massakkut tunuartalernikuupput qangani naleqqiullugit. Kisianni iluatsitsinikkut soorunami pisaqarfigisarpugut suli taama tassami. Qularnanngitsigaat peqartarneq, kisianni tassa ugavarneri uku taakkua, ugavarneri malugalugu. Aap, tassa tusaamasakka malillugit mattalaat, qilalukkat neqaanni mattaanillu suppiliaq, Godhavn suppimik taasarparsi. Qanoq ilillugu illit mamarinerpaaviuk? Tassa taamatut, tassa nerisarilluartartorujussuuvugut. Matta nalinginnarparujussuarnik nerisassiarineqarsinnaavoq. Soorlu inalunnut massakkut atortorujuuvugut tamakkua matta qanoq iliorlugu ingaannariarsuuvoq. Taamatut oqaannissuunga. Aap, unnuk manna qujanarujussuaq apersorsinnaagatsigit. Uangalu qujavunga apersorassiga. Ajunngissuutit. Suu. Qujanaq ilissinnguillu. Qujanaq. Tassa Qeqertarsuarmiiginnassaagut, maannami qilaliorluartartumiit mattaliortartoq, Godhavn suppiliortartoq, suleqatitta Pauli Wielip pulaarpaa, takoriartigu. Suliulerpit? Akuukuluortakkakka nalliuttuuleraangatta inganerusartakkakka qilaluamineq akuukuluorlugu. Ilaasa Godhavn suppinik taasarpaat, kisianni uanga akuukuluortakkanik taasarpakka. Ullorsiortoqarnerit tamaasa sanajuaannarpakka. Inganerit illit sumut ilikkarpit? Nammineq misalaarlugit taamannak taakku nassaarinikuuakka mamassusissai. Uanga siaqqaalaassuakka qilaluamineq. Ukuuku neqit uima imaattorami. Ikkuligami sinneri taamannak agguareerlugit qerititai. Taamaalillugit suppiliarinialerpakka. Tarajuaralulaariarlugit. Qilalugaq uiga sianeraangat qilalugaqataasimalluni eqqaasara siulleq ingaasaq. Inga ikkutereertarpara isernissaanut. Nutaat tamatigut nutaanik qilalugaminertortarpugut ilaanni najungasut. Qilalukka manua mattaat. Tassa imaat suli tikinngittukassi inga ikkuttarpara. Puulukimmi ilanngullunga aamma sianerpara timersortarpara. Taava una imililerpara. Naatiga aamma massakkut ikeriissuakka. Taava mattaat aamma ikeriissuakka massakkut. Ornikuusakka. Makaronit. Taava aamma suppiorsimapput. Soo. Tamaasa atuinnartarpakka. Taava qalaalerpata kødboller og mælkeboller ikigutsigit qalakkunik tassa piareersapput. Nerilerpugut. Takanna. Nå, qanoq igivisiuk Mattalalia Godhavnssuppe? Nuakkuulaarpisi? Ioranuippara uanga. Tassa unnukkorsiorneqannginnami suli perliliummikuupput. Ila nallinnaq. Unnukkorsioriarniassagavit unnuk qutsavigerusuppassi pulaarsinnaagassi. Qujanarsuaq. Uuttaa qujan. Illu. Tassa massakkut Natasiap pinnersaanera aallakaatitsinitta sinnerani malinnaavigissavarput. Killiffissiulertinnaguli atagu assiutai alutorsarfigeqqaalaariartigit. Tassa Natasia massakkut ingerlalluartorujussuusoq takusinnaavarput. Qalipaatigilluinnarpoq. Qanoq sumut killippit? Tassa øjenskygge taava tassa blenderujoorpakka massakkut. Taava erniinnaq detaljeluliarnerulaassuunga. Pinnersaatinut qanoq ittut nuannarinerpaasarit atussallugit? Produkti imaluunniit effekti. Tassa tamaasa atortakkatit. Iluarisatit. Immaqa nuannarinerpaasakka immaqa, qanortoq produkti vandfarvitut, kvalitet imaluunniit atortagaat, imermut aktiverertartut. Taava taakku atorlugit, assigiinngitsorpassuit sanasinnaagatta. Taava kreativinerunnerulaarsinnaallunilu. Pinnersarnermi ima suut eqqumaffigisassaasarpat? Inuit allat pinnersartussaagaangakkit soorunalimi hygiejne pingaarnerpaasartarpoq. Taavalu, eqqiluisaarneq. Ja. Taavalu aamma qanoq suleqatigiissinnaallugit soorlu, sorusuppat, soorlu kusanartumik pinnersarsimagunik arlaannik kreativinik imaluunniit neutraliujussappat. Taava taanna soorunalimi aamma oqaluuserilaartarparput, pinnersartikkusuttartut. Aa. Qanormi siunnersuisinnaaviuk soorlu arnanut, pinnersarumatuunut, immaqa pinnersartalerusuttunullu? Suut soorlu suut eqqumaffissaappat? Immaqa amii paarilluassagaanni soorlu. Ja, tassa amii paarilluartarlugu taavalu aamma, randsorluarlugit pinnersarulooraanikuugaangamik soorunalimi. Taava produkti ajunngitsunerpaaq atortarlugu taavalu aamma tassami ajorulussappat aamma ila soorlu kosmetikeri aamma taava oqaloqatigiillugu immaqa aminut aaqqissortissinnaasarput aamma. Kisianni immaqa uannut immaqa pingaarnerpaasarpoq soorlu suna pikkoriffisinnaavara, suna aaqqissinnaavara, taava taakku aaqqinniarsarilik imaluunniit pikkoriffiginerulaarsinnaallugit. Amii ila utoqqaliartortarpugut tamatta. Amii immaqa aamma taamatut eqisalukkiartuaartarpoq. Aa. Taniutit taamatut immaqa aamma sunneeqataasarpat eqisalunnerulersitsillutik? Immannguaq. Soorunami apeqqutaasarpoq qanoq soorlu makeupi atoraangakku taavalu sakkortuumik atoraangakku ila soorunalimi aamma kiinat amit taavalu aamma reagerertussaapput. Taanna soorunalimi, tassami kiinat imaluunniit amit reagereruni taava immaqa tassa unitsittariaqassaaq imaluunniit pauserfigilaartariaqarat. Massakkut sumut killippit taniineri eqqarsaatigalugu? Tassa naammassiliivigunarpugut aajuna. Massakkut tassa skyggeliornerulaarpunga. Taartinnerulaarlugit sinai. Taava Miina qanoq taamatut taneqqalluni sumunnarsinnaava? Ila Halloween-fest tallimanngorpat. Arlaannik ilanngu. Anaalerivissiorluni. Ila. Imaluunniit selfierluni Instagramimi ikkulluguluunniit. Aamma taamaaliorsinnaagaluarpoq. Tassa taava massakkut tullia iliuusissat suua? Tassa massakkut taava detaljelulaarpunga, una produkti atorlugu tassa vandfarvetut produkti kisianni makeupiuvoq. Taava kisianni imermik aktivererlaarlugu taava eyelineritut atorsinnaavara. Taava detalje linjeliulaassuunga. Ja, tassa massakkut naalivippugut. Arniinnaarannguaq inernera takullugulu, taninnginnerani aamma Miinap kiinaa takusussaavarput. Nuisilerparput massakkut, tassa taninnginnerani ima isikkoqarpoq. Taava Miina qivialaassaaq kameramut. Qanoq tanissimaneri isiginnaartut inernera takulluarniassammassuk. Ja, massakkut tassa aajuna taninnginnerani ima isikkoqarpoq takusimanngikkussiuk. Massakkullu tassa inernera arsarnerit kusanarluinnartut Natasiap takutippai uani. Allaannginnami tassa allaaqqissumik arsarnerit isiginnaaginnarlugit. Tassa naanialissagatta. Unnummut aallakaatitsinerput tassa naajartuaarnialerpoq. Sisamanngorpat Illeq aallakaateqqittussaavarput. Unnummut Natasja Pedersen taniisartoq, tanitsittorlumiina qutsavigaarput taavalu aamma pulaartugut Angaju Lennert Sandgreen kiisalu Thorsen qujaffigivarput kiisalu Qeqertarsuarmi aamma oqaluussarput. Qutsavigalugu. Sisamanngorpat assigiinngitsunik isiginnaagaqartussaavusi tassa Old Boys arsaattartut Tasiilami unammiartortut taavalu assigiinngitsut aamma pissanganartorujussuit takusaqarfigisussaavagut namminersortut assigiinngitsut. Qujanaq isiginnaarassi, sisamanngorpat isiginnaaqqinniarisi.